Timor-Leste prevee projetu omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, Padre João Felgueiras, ba reuniaun Konsellu Ministru CPLP dala 31. Grupu Traballu Ministeriál CPLP daudaun ne'e halo enkontru hodi prepara dokumentu no rezolusaun sira hamutuk 28 ne'ebé mak sei lori ba diskute iha reuniaun Konsellu Ministru CPLP ba dala 31 iha loron 19 fulan ne'e. Husi dokumentu hirak ne'e, Timor-Leste mós prepara projetu omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo no Padre João Felgueiras. Reprezentante Misaun Permanente Timor-Leste ba CPLP iha Lisboa, Konselleiru Aviano Faria hateten, omenajen ba Lú-Olo no Padre João Felgueiras nu'udar líder nasionál importante iha CPLP no mós defensór língua portugeza. Projetu de omenajen ida espesífika ba loos ita-nia eis-prezidente, erói nasionál, Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo. Ne'e ita sei hatama projetu de omenajen ida ketak. Depois iha projetu omenajen ida mós hamutuk ho entidade sira seluk ne'ebé mak relevante. Husi ne'e ita mós hatama projetu omenajen ne'ebé mak refere kona-ba Padre João Felgueiras, ho múzika portugeza ida ne'ebé mak koñesidu tebes durante ita-nia luta nia kanta ba ita, naran Luís Represa. Entaun, ami aproveita momentu boot ida-ne'e atu omenajen sira hotu. Para além de kestaun polítika, ita haree mós ho rekoñese entidade ne'ebé mak kontribui ba ita-nia kauza. Saudozu eis-prezidente Lú-Olo ne'e ema ne'ebé mak importante tebes ba iha ita-nia luta, figura ida ne'ebé importante, figura ida ne'ebé mós defende lian portugés hanesan lian ofisiál ba Timor. Portantu, nia merese tebes atu hetan omenajen iha enkontru CPLP ne'e. Também figura ne'ebé mak koñesidu iha nivel Estadus membrus sira hotu. Importante tebes i kontribui, amu ita hatene katak nia mós halo parte kontribui ba iha lian portugeza. Padre João Felgueiras, ne'e defensór boot ba lian portugeza durante iha bapa nia tempu. Entaun, reuniaun ida-ne'e reuniaun saida, reuniaun da comunidades dos países de língua portuguesa. Nia objetivu prinsipál ida mak promosaun da lian portugés. Entaun, ema ne'ebé maka durante nia vida tomak promove lian portugés, ita rekoñese ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak reuniaun ne'e ita rekoñese sira, halo projetu de omenajen ba sira. Francisco Guterres Lú-Olo nu'udar figura istórika timorense iha tempu rezisténsia no konstrusaun Estadu. Lú-Olo iha nia viajen moris asume kargu hanesan Prezidente Partidu Fretilin, Prezidente Asembleia Konstituinte, Prezidente Parlamentu Nasionál dahuluk no Prezidente Repúblika Timor-Leste, husi tinan 2017 to'o tinan 2022. Nia hakotu iis ho idade 71 iha loron 21 fulan Juñu tinan 2026 iha Kuala Lumpur, Malázia. Padre João Felgueiras nu'udar misionáriu jezuíta portugés ne'ebé dedika nia an ba povu Timor durante tinan 50 resin, no nu'udar ema ida ne'ebé kontribui maka'as ba setór edukasaun iha Timor-Leste, no kontribui mós ba luta independénsia. Padre João mate iha loron 3 fulan Jullu tinan ne'e ho idade 105. Aleinde ne'e, Timor-Leste mós hato'o proposta hodi fó omenajen ba kantór portugés Luís Represas ne'ebé kontribui ba luta independénsia Timor-Leste liuhusi nia múzika ho títulu Aí por Timor, ne'ebé sai símbolu solidariedade iha luta povu timorense ba liberdade no autodeterminasaun durante okupasaun Indonézia. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.